Bonjour à tous. Aujourd'hui, je vais juste vous donner quelques petites idées pour installer des nichoirs. Vous avez bien compris, des nichoirs, pas des mangeoires. Alors, les oiseaux n'ont pas nécessairement besoin d'un nichoir en bois très luxueux. L'an passé, j'avais laissé 2 mangeoires à la fin du printemps. Et puis, quand je suis retournée à la fin de l'été, les petites mangeoires étaient devenues des nichoirs. Alors j'avais un modèle comme un pot de café, ça c'est un petit pot de café. Alors j'ai fait un trou de 1 pouce et 1/8 qui ferait pour les petites mésanges, un trou rond, on ne met pas de baguette sur celle-là. Puis j'ai fait des petites ouvertures à 4 endroits, 1, 2, 3, 4 endroits différents dans le haut. J'ai laissé un petit morceau de plastique comme pour protéger un peu de la pluie. Ça c'est pour faire l'aération. Puis dans le couvercle, j'ai installé un petit morceau de plastique avec un petit cordon. Puis j'ai ajouté au couvercle un autre couvercle plus grand qui va protéger un peu de la pluie. Alors on a juste à visser le couvercle par-dessus puis à l'installer sur une branche. Alors ça va faire un nichoir pour les mésanges. J'avais aussi laissé un contenant de margarine, un contenant de crème glacée. Celui-là, j'ai fait 2 ouvertures de 1 pouce et quart. Alors, s'il y a plusieurs petits oiseaux, bien, ils vont pouvoir se montrer le bout du bec pour se faire nourrir. Puis, j'ai installé une petite perche. Alors, je vais installer ça dans un arbre aussi. J'ai installé un petit cordon. Alors, le couvercle est vraiment bien serré. Alors, j'ai installé le cordon au centre. Fait que ça va faire un nichoir pour les oiseaux un peu plus gros que les mésanges et les citelles. J'ai pris un autre contenant, qui est un contenant de jus de fruits, de jus légumes normalement. Alors j'ai fait le trou un peu plus haut. Ça va leur aider ici à monter parce qu'il y a comme des rayures. Alors le trou est de 1 pouce et quart aussi. Je n'installe pas de baguette. Et puis j'ai fait la même chose sur le bouchon. J'ai installé un couvercle plus grand qui va protéger de la pluie. J'ai fait aussi des ouvertures, toujours pour l'aération. Alors je laissais la petite ouverture comme un petit toit de plastique et remonter vers le haut. Fait que ça va protéger aussi de la pluie. J'en ai fait 4 comme ça, ouvertures, pour aider pour l'aération. Et j'en ai fait une 4e, simplement avec un contenant d'eau de javel. C'est un des plus petits contenants d'eau de javel. Alors j'ai fait le trou de 1 pouce et quart aussi, sans baguette dans le fond. Et puis 2 petites ouvertures ici pour l'aération aussi. Puis j'ai perforé le couvercle, j'ai installé un cordon. Alors ces 4 nichoirs-là, je vais les installer dans les boisés. Et puis on va surveiller durant l'été s'il y a des nichés qui s'installent. Alors ça ne coûte rien à fabriquer. Et puis on court une chance d'avoir des oiseaux et de pouvoir les observer. Alors c'était juste une idée de Martine Lolo pour les créations Martine Cello du forum des oiseaux du Québec.org. Merci.